Azul. Neṣber, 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 neɛya deg usberber. TV Web Kabyle, ulac tutlayt deg usɣar. Ayen iffren ɣef tiṭ, ad twalim. Ayen igugen neɣ ibeɛden ɣef tmeẓẓuɣin-nwen, ad as-teslem. Ihi, anṣuf yes-wen ɣer TV Web Kabyle. Attan azul akk fell-awen, azul akk fell-akent, merḥba s-yes-wen ar TV Web Kabyle. Ass-agi nerza-d dagi ar yiwet tmeɣra i d-heggan watmaten-nneɣ ṣḥab n Buzgan dagi di Fransa, bac ad sɛeddin aseggas ameggaz, yennayer 2965. Aṭas i d-yerzan ar dagi bac ad walin tameɣra-yagi-na, leḥbab-nneɣ neɣ atmaten-nneɣ n Buzgan i d-ixedmen tameɣra-yagi-na. Nessaram ad tesɛeddim lweqt igerrzen. Aseggas ameggaz, tanemmirt i lexbar, tanemmirt i TV Web Kabyle. Aseggas aseɛdi amerbuḥ, ncallah. Merci d'être venu ar tmeɣra-yagi-nneɣ, ṣaḥit imi d-tusiḍ tcerkeḍ yid-neɣ tameɣra. Aḥuddu fell-ak ay abugos. Alors, aseggas ameggaz, yennayer amerbuḥ, ncallah. 2015, ncallah, d aseggas ara d-yawin talwit, lehna, ccfa i yimuḍan, et bonne année à tout le monde. Tanemmirt-nwen. Là, on va rentrer, on est fatigué. Ṣaḥit. Xir akk fell-awen, aseggas ameggaz. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i tmeɣra-agi. Aseggas ameggaz. Et ad s-nini i l'association Buzgan Europe tanemmirt i ɣ-d-isemlalen ass-agi. Et ncallah ad nili lxaṭer-nwen. Ṣaḥit. aḥeqqi. Simmal ttɛeddin wussan, lḥif-nneɣ yettnerni, xas fell-aɣ a baba ɣran, nesɛuẓẓeg ur d-neḥqi, yeḥṣun-ak lebɣi-w yiwen, ad k-nɣeɣ ass-nni, semmeḥ-iyi ma ur ččakeɣ. Eh ben, azul fell-ak a Lexḍer, encore une fois de plus, azul à Télé Web Kabyle, TV Web Kabyle. Ben, s yisem-iw, s yisem les musiciens n wass-agi, lɣaci d-yusan ass-agi, l'événement-agi Buzgan Europe. Ad wen-iniɣ aseggas ameggaz, yennayer amerbuḥ, ncallah. Et chaque année, ncallah, ad ɣ-d-yettaf bxir. Voilà. Et à bientôt, ncallah. Merci, Lexḍer. Azul fell-awen. Nusa-d si Noisiel ar dagi, ad neḥḍer tameɣra-agi. Teɛǧeb-aɣ, de toute façon, tameɣra n Leqbayel teɛǧeb-aɣ. Nettmenni, ncallah, chaque aseggas ad ɣ-d-yettaf akkagi les moments am wigi. Sɛeddi sslam i imiri. Ad nesɛeddi akk sslam i wid yellan di tmurt. Aɛṭaken ṣṣeḥḥa. Aya. Nekk ad wen-d-iniɣ aseggas ameggaz. Nefreḥ mi d-nruḥ ass-agi ar dagi. Ncallah kul aseggas ad d-nettruḥ ar dagi. Ad nefreḥ akkagi. Ṣaḥit-iw. Mi d-usiɣ si tmurt, à l'époque, j'avais 20 euros di lǧib-iw. Nnan-ak ad truḥeḍ ɣer Barbès, nnan les parents, aya akka, nnan-ak axeddim, acku taxxamt ad k-d-rnun tameṭṭut akk, ainsi de suite. Bref, après, kecmeɣ yiwen n bar d amezwaru, ččan-iyi 20 euros-nni, wwin-iyi-d di berra. Après, ttxil-k ldi-yi tawwurt, ya bab n lbar, ya bab n lbar, ččenčen d iṣurdiyen-ik, yuqel-aɣ d amesmar. Ya la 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 la, teẓriḍ ḥemmleɣ Ricard, ya bab n lbar, ya bab n lbar, ḥemmleɣ-k ula d nekkini, a yiwen usular. La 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 la, bravo. La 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 la. Ffɣeɣ-d nwet-itt-id abluk deg umiṭru ula nettmili. Nugad ad ɣ-tiwet, nugad ad ɣ-yeṭṭef le PN, ad ɣ-teṭṭef l'RATP. Ffɣeɣ-d nwet-itt-id abluk deg umiṭru ula nettmili. Nugad ad ɣ-yeṭṭef le PN, ad ɣ-teṭṭef l'RATP. Ɣer Barbès neɣ ɣer Montreuil d ccemma kan ad d-nawi. Ddexxan ceggɛen-aɣ si tmurt, teṭṭef-aneɣ la nostalgie. Ɣer Barbès neɣ ɣer Montreuil d ccemma kan ad d-nawi. Les gens ceggɛen-aɣ si tmurt, Marlboro tura yuli. Yala, yala, la, la, la. Ddexxan ceggɛen-aɣ si tmurt. Yala, yala, la, la, la. Marlboro tura yuli. Ttxil-k ldi-yi tawwurt. Ya bab n lbar, ya bab n lbar, ččenčen d iṣurdiyen-ik, qqleɣ d amesmar. Ya la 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 la. Amɣar yettel deg ubernus, di ccemma la yessifi, mmi-s umudis iruḥ, yefres daxel ukufi. Amɣar yettel deg ubernus, di ccemma la yessifi, mmi-s umudis iruḥ, yeffer-itt daxel ukufi. Taqerɛet deffir uẓeṭṭa akked snat n tebyirin. Arrac zzin-d i temɣart, ad asen-tejmeɛ tilmawin. Yala, yala, la, la, la. Arrac zzin-d i temɣart. Yala, yala, la, la, la. Ad asen-tejmeɛ tilmawin. Ttxil-k ldi-yi tawwurt. Ya bab n lbar, ya bab n lbar, ččenčen d iṣurdiyen-ik, ya bab n lbar. La, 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 la. Ḥemmleɣ Ricard, ya bab n lbar, ya bab n lbar, ḥemmleɣ-k ula d nekkini, a yiwen usular. Tanemmirt-nwen. Bon, azul, tanemmirt i TV Web Kabyle ɣef imi ɣ-d-ɛerḍen, c'est les seuls i ɣ-d-ɛerḍen, dagi atan ttmagaren ciyat, le temps vide, le temps mort, ur ɣ-d-sɛeddin, ils préfèrent ǧǧan le vide. TV Web Kabyle, ɛedda-d, fkan-aɣ-d amikru, ça fait plaisir. Voilà, acu ara wen-nini, longue vie, nḥemmel aṭas ayen txeddmem, afud igerrzen, mačči d kra. Voilà, nekk ad d-fkeɣ yiwet temseɛreqt, win ara tt-id-yafen, aytmaten, ad s-fkeɣ apaspuṛ biométrique. D'accord. Donc, timseɛreqt-agi, acḥal le temps bac ad k-d-yeffeɣ passeport di Lezzayer? 2 mois. Win ad tt-id-yefken, ad s-fkeɣ passeport biométrique. Impossible. 2 mois. Ah, c'est impossible. Ah, kter, kter, ah, kter, kter. Kter. Ttṛajuɣ rendez-vous, mais ttṛajuɣ acḥal kuya rendez-vous, mazal ur d-fkan ara. Voilà, pour avoir un rendez-vous, il faut avoir un rendez-vous. Pour avoir le premier rendez-vous, ad txedmeḍ la chaîne, tamusni, bref. Donc voilà, ça relève de l'impossible. Voilà. Voilà, ceci dit, acu awen-d-iniɣ, yeɛni, ferḥeɣ yes-wen aṭas, aṭas, s les commentaires akk i d-teǧǧam sur Facebook, ama sur YouTube, c'est encourageant. Tanemmirt-nwen. Et on est là, on est là, saḥitu. Tanemmirt. Aseggas ameggaz akk fell-awen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef wayen txedmeḍ, surtout keččini. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa i Mexluf aussi. Tanemmirt. Ṣaḥit. La comédien-nneɣ ameqqran. Voilà, tura ur d-ihḍer fell-as. Wagi qqaren-as Ḥakim Ɛawdiya, c'est un grand poète, netta i yettarun la poésie i Victor Hugo à l'époque. Voilà, tidnin ara. Donc c'est un grand poète, ma tebɣam ad teɣrem les poèmes-ines, ad truḥem sur Facebook, yesɛa la page sur Facebook, un compte sur Facebook, Ḥakim Ɛawdiya, il fait de la belle poésie s trumit, mliḥ, mliḥ. Donc voilà. Tanemmirt a Ḥakim. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Une très, très belle soirée et merci à Malika. Malika Amin. Acu i k-d-rnuɣ diɣen? Et merci aussi à Yumana. Aseggas ameggaz a Lexḍar, bonne année, Yennayer, aseggas ameggaz. Et voilà. Merci beaucoup. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt i les musiciens, Malek, Yidir, Jamal, Yael. Nesɛa yiwen unebgi-nneɣ n Buzgan, iruḥ-d spécialement bac akken ad iḥḍer i tmeɣra-agi-ni. Iḥemmel akk lecɣal-agi-ni, tmeɣriwin, les hommages-agi-ni. Qqaren-as Lusif, aseggas-agi ncallah ad yezweǧ, ad s-neḥḍer i tmeɣra-ines, axini-d awal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma-tneɣ Kusayla, wellah ar d-usiɣ s lferḥ d ameqqran. Iḍelli, Ryaḍ i d-usiɣ di Buzgan, spécial ad neḥḍer tameɣra-agi n Yennayer. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, aseggas ameggaz ncallah. Merci. Ṣaḥitu. Afus! Afus! Tiɣratin a tilawin! Azul fell-awen, merḥba yes-wen. Aseggas ameggaz, lehna akked ṣṣeḥḥa. Je suis pas trop discours, hein. Heddreɣ aṭas. Aḥuddu aḥunnu fell-awen, vous êtes un public formidable. Ḥeṣleɣ deg iberdan aṭas, lxeclaw jebden waman, gar wudem inekkren tissas, at yilsawen d imegran. Ḥeṣleɣ deg iberdan aṭas, lxeclaw jebden waman, gar wudem inekkren tissas, at yilsawen d imegran. Tiyita tger ḥusɣ-as, temri-d-iw yeɛyan. Amzun ur sɛiɣ tilas, ma tɣeṭṭit gar yiḍan. Tiyita tger ḥusɣ-as, temri-d-iw yeɛyan. Amzun ur sɛiɣ tilas, ma tɣeṭṭit gar yiḍan. Wid ḥubbɣ i yi-ssamsen, sseɣlin-d ddel fell-i, ad iyi-d deg-i yid-sen, ay amneɣ-ten heddren fell-i. Wid ḥubbɣ i yi-ssamsen, sseɣlin-d ddel fell-i, ad iyi-d deg-i yid-sen, ay amneɣ-ten heddren fell-i. Alors, ad ak-d-iniɣ aseggas ameggaz, bonne année. Encore une fois, aseggas ameggaz, ncallah. Ad d-yawi lehna, ṣṣeḥḥa, lewqama. D idrimen, idrimen après, ṣṣeḥḥa quoi avant tout. Axuya, azul akk imsefliden, azul igad d-ismeḥsisen, azul, bien sûr, igad i d-ruḥen ar dagi, ncallah sɛeddan une belle soirée. Et puis, ttmenniɣ afud ameqqran, ama l'association-agi, amek TV Web Kabyle, neɣ daɣen kat Europe, Buzgan Europe, neɣ amek i s-qqaren akka, isem-is? Europe Buzgan. Europe Buzgan, Buzgan Europe. Voilà, lḥaṣun ad ken-iɛin Rebbi akkit di lecɣal-agi txeddmem akka i tmaziɣt akked, et bien sûr, i wid akked les hommages i txeddmem i igad iruḥen-nneɣ, ya xuya, ad wen-d-ifk Rebbi lǧehd, ncallah, et puis, ncallah ad tɛeddi tmeɣriwin kul ass akkagi, akken yebɣa lxaṭer. Merci. Ṣaḥit. Mselxir fell-awen, nekkni nusa-d si Noisiel, nruḥ-d ar Aubervilliers, ad neḥḍer i ugala n yennayer, d tajmilt n Crif Qeddam, fell-as yeɛfu Rebbi, ncallah. Ṣaḥitu. Ḥbes a Ccix Nadir. Abeḥri isuḍ-as nesla. Ur sliɣ ara merra, anda Leqbayel-nni? Abeḥri isuḍ-as nesla. Ey warrac n taddart-iw, i turar n Leqbayel dinna yeɣlin watmaten-iw. D urar n Leqbayel. Ad s-nɛawed, ad s-nɛawed, merra, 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 merra. Abeḥri siweḍ-as. Ay warrac n taddart-iw, idurar n Leqbayel, idurar n Leqbayel. Bah, aseggas ameggaz akk i Imaziɣen merra, i Leqbayel en particulier, akken qqaren akkenni, i kra yellan d amdan, i yimdanen akk. Et bon courage pour les associations et Leqbayel, quoi. Espérons qu'il y aura des belles choses dans le milieu artistique, parce que ça manque. Si, même di tmurt xeddmen, bon, ɛlimeɣ ara mliḥ, xaṭer nekk dagi ttɛiceɣ tura, ça fait des années. Si, si, même di tmurt, il y a des choses qui se font, il y a des choses, yella wayen yettwaxdamen, dagi da aussi, mais espérons qu'il y aura des belles choses, au sens propre du mot, des belles choses dans tous les détails. Ok, ad ken-iɛin Rebbi, ṣaḥit. Attan tuɣal akk meskint d tazeggaɣt. Voilà. Ad wen-teqqar ḥemmleɣ-ken seg wul zeddigen yeṣfan, akka tellam dagi, merḥba, lɛeslama-nwen. Ma teḥwaǧem tiqendyar, ma teḥwaǧem les tenues, n'hésitez pas. Donc, Hassina, Berbère Création, elle est là présente. Hata. Merci beaucoup, Saliha. Merci à tout le monde, comme je dis. Aseggas ameggaz, bonne année à tout le monde, la santé surtout. Merci beaucoup à tous mes mannequins présents, à tous les bénévoles, à l'association de Bouzguène Europe. Je suis Garda Ampal, je suis pas de Bouzguène, mais c'est la même chose, c'est à côté. Donc, merci à tout le monde. Tanemmirt fell-awen. Tanemmirt-nwen, tanemmirt. Tura mebla leɛḍil ad nuɣal daɣen ar cwiya n ccna, ad tekkrem ad tjedbem akk, ad tceḍḥem akk ciṭuḥ, ad tekksem aqdim. Voilà. Les applaudissements, ad ruḥen avec les applaudissements. Tiɣratin a tilawin. S yisem-iw, s yisem n l'association Bouzguène de l'Europe, s yisem n Ḥasina akked les mannequins, s yisem n les chanteurs, Ṭawes, Malika, Zahira Bǧawi, Wahab, gma-tneɣ Amuca, Smalek, s yisem n les musiciens irkelli, s yisem n la régie, s yisem n wid i d-iqedcen irkelli tameɣra-agi, tgerrez twennaḍt. Voilà, ihi, merḥba i la télévision Web TV Kabyle. Ass-agi terzam-d akka d inebgiwen ɣur-neɣ. Twalam, la soirée s'est très, très bien passée. On vient de finir, les chanteurs ferḥen, le public yefreḥ. Pour une fois, à Aubervilliers, on fait des galas, hein, avec une grande qualité artistique kabyle, algérienne, hein. Donc, nekkni aql-i ɛyiɣ, mais ferḥeɣ, ferḥeɣ. Donc, leɛtab-iw iruḥ ad ḍeyyeɛ. Et merci à tout le public qui s'est déplacé, hein, en nombre sur la ville d'Aubervilliers. Donc, izedɣen Aubervilliers, igad i d-iruḥen d inebgiwen n widak izedɣen Aubervilliers. Nettak-awen-id un rendez-vous, inchallah, pour une prochaine fois. On va vous communiquer les dates, inchallah. Ass-agi, ad nruḥ ad nesteɛfu. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Et merci à la télévision i d-yusan ar ɣur-neɣ. Hein, ad wen-id-rreɣ asiweḍ. Merci. Tanemmirt-ik.